Dying Vinir Frauenfeinde. Let that hour of Serkstad be relicked. With Huldum upo 100 hour amulil down. With Hufun Eki and Fa Glamstad Fire Tutushun Aurum. War of Thief, first I Heimen, till a Samstikio, Shavstadi Litan. Tak Fire. Hamburg er itrot sem við elskum bæði. Í ok 8. júni verður Hamburg að veisla. Á milli Lido og Ísland. Og eru þig velkomin að koma og kynast okkar landi og horfa á skemmtilegan Hamburg að leik.